6 mac 2019, añí Nur Fattarkilla Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ar Mukor TV dunú mikká asé, yiántu fúinno beci zoruri hotá. Fottí dinor gín, fottí din. Kiyén hoilé Punai Juangor mazé ancto zon manúic dóijje dé eçé, ekzon maincóre baijjai mari félaiyé, cekot mazé korib 31 zon óiye hoódde baijjai mara. Ong San Suu Kyi Thailand boiçókor mazé híbar decóttaré fargarai loibolla hoódde, en hoilé Rohingyar hotá kiyá nohoór buli hoódde mazottú ekkán hotá roiyé. Arkanor mazé network bon gorí diyé dé yíanolla Yeng Kheliye hotá, dase hotá tuillé. Yar baade zaiyóre aró Doktor Yun Yun hoódde íte hoiyé hotá. Khain Suka hoódde Mog bagir Pazatu, mane ki, Pazatu hoóde Mog hotár mazé ekká tecar aiyé, mikká gorí hoódde Mog bagir dase zibá hotá hoóinna ezazot asé. Progong Siso, híte hoiyé. RSF hoódde íba yó dase saf diyóre hoiyé, Nongwan Nunir mazé dase network nai de hétalla buliyóre. Híyar baade zaiyóre aró bout beci dase hóbor ókkol asé. Sa Sumu ziyán niki ekkán acá zaba bon, híyanoró kissú hotá hoi aiccé, ar Mog tin sair zon meçi zabaiyóre Malaysiar mazé mori giyé de héin loi kissú ekkán hotá aiccé. Zettúr foijjonto dase aró kissú hóbor asé, ze hóbor niki Borma 180 an dece duniyair mazé firi goríyore hóbor loito no de de eçé, 138 an decór matát zaiyóre, gelle bosór 45 anot tíail, e bosór 138 anot giyé. Mani, hórafot. Hóbor loito no de de héçe bútore dec asé de 180, 80 anor mazé de asé 138 an Borma. Baki inore zeddúr foijjonto hoiyóre loi zai fari. Funai Juangor mazé ancto zon manúic dóijje. E bagir loiyóre sasui asé en hoiyóre, taalukat asé en hoiyóre. Tóile e bagir loi taalukat asé buli hoiyóre ancto zon manúic dóijje de hín ek ek zagar ek ek zon. Uite manúic óiye de Fattirkillar. Híte Fattirkillar híntu bára sára mare, bára sára, garir fiçottí ezesteni goittó, híntu saikká taikká solaitó, duk danna gorí sole de manúic enkor. Mari félaiyé de óile yían motamuti ítara nuksan goijjé, eçé honó hotá nai. Zibá niki uggúa Mongdur mazé añáráttu héndilla maincóre dase, Mongdur mazé yade Mogoré maredde. Hétte Moge Musolmanoré maijjé de. 2017 añárar mazé Moge Musolmanoré maijjé de. Rakhain eno Moge. Ya moredde eçé yó beci issá Mog moredde. Kiyá dec lagedde tarátti, Mogotti, Rakhainottú dec lagedde no. Rakhain ókkol de dec óitta, taráttu kittú dec laibó. Mogottú dec lagedde. Ehón zodi duniyaiye saf diyóre mottor, tará siçot mazé oinno manúic boóicce goi en goile mottor, tóile Rakhainottú otometik anokta boni zagói foribó. FRC ola. Kiyá? 62 mazé manúic sek goríyore 55, 52, 52ot, 54ot, 56ot, 58ot, 60ot foijjonto, 1900. Inor mazé manúic ókkol sek goríyore, ziín niki Rohingya Bangladecótti hodún Bangali faraiyóre eçé bec óiye de, en hoiyóre Bormar hókumote ítarare ki goijjíl yían, onoráttu zodi zana asé nai. Manúic ókkol zará aṭṭu aṭṭa di no fare, ítarare hókumote dóri FRC buli hoiyóre manúic inore di félaiye. Kaáth ekkán ekkán di. Tuáñra FRC, mani tuáñra báca dec óitta. Tuáñra báca ókkol oinno decótti aiyóre eçé táikko de. Toi étalla tuáñrare passport diya zadde yían. Ítara híntu passport loiyóre ódde Bangladecór mazé beraitó ítara tó aái fare. Ítaralla ezazot asé. Zedún manúic lof faiyé, 52ot lota cúru goríyore, 50or lota cúru goríyore, korib ancto bar sek goijjé. 2 bosóre ebbar, 2 bosóre ebbar, ebbar sek goillé 2 bosór fán táa zagói. 2 bosór baade noiya gorí arekbar sek aiyé de. 50ot aiccé, 52ot aiccé, 54ot aiccé, 56ot aiccé, 8ot aiccé, 60ot foijjonto aiccé. Sek íba. Tóile sek íbar mazé manúic ziín lof fail, aṭṭu aṭṭa sára, mani, zibár dokument botto goire sára, híinore FRC buli hoiyóre kaáth di félaiye. Ziínore lof faiyé, híinore de asé ki diyé, ekkán ekkán habos diyé, gos tarangor habos diyé. Tui hoçiyar foidaiyec, aññí eçiyar foidaiyec, añár bafdada eçiyar, aññí folana dosana. Yían yó tin sair fistánor dóre hísab diyoré baade híin diyíl dé. Baade no, Briticor aṭṭu aṭṭu akkál loiyoré, dase zoma diyoré híin diyíl dé habosín. Tui eçé óiyos, eçé táikkos, eçé foida óiyos, eçé háiyos óiyos, tor eçé uán ián asé, tui eçiyar bongcó buli hoiyóre tor foriso ki en hoilé, Briticor boitta kissú horonso wagaira, zaga zobin wagaira wagaira bout dhoilla bodhoilla accíl dé, híinor kissú zoma dilé dito dé Bormar sorkare. Kiyá tará e sular mazé sorkar boni giyói dé uá. 48 or mazé, 47 or mazé boni giyói dé étalla buliyóre. Tóile Ruáingga ziín e sular mazé accíl, iínoré Ruáingga kaád di. Aziya etodin baade aiyóre hoódde Bormar mazé Ruáingga nái, Ruáingga buli hoiyóre accept gorá nozaibó. Ek Ruáingga buli hoi accept goillé dui koumor mazottí dase boro hoijja táai zaibói. Dui koum honnúa, dui koum honnúa hísab goillé Mogoré yó koum hoódde. Ehón koum óiye dé dui koumor mazottí en hoilé Rakhain edde Mog ena, Rakhain loiyóre Mog loiyóre honó apren sen kiccú nái, eçe baza uza kiccú nái. Lekin baza ódde ehón Mog loi. Honó ekkán añárar kiccú ekkán óito sailé mottor Moge dase hortal goré, ziín báci óre aiccé, híine báca hán gorí boi táke. Alhamdulillah. Tóile étalla buliyóre, añárattú ziínottú habos wagaira asé, iín bekkín Ruáingga. Sekínor baade ziín accíl, iín bekkín Ruáingga. Eçé bútor honó Bangali nái. Bangali ziín hókumote ancto bar sek goijjé dé eçé, hítara de dase FRC kaád di félaiyé, hítarar fuain cáin ehón naingenta ógiyoi eçé. Decóttu ógiyoi. Kiyá hítara FRC kaád loiyóre táikke, hókumote lain uggúa dil, lain íba loiyóre tará fuain de za asé, fuain de ain de beggúne faigiyoi, beci issá Hindu wagaira beci accíl, Musolman hom accíl, inor mazé Hindu borgó accíl. Tóile aziya kiyal goró, zaga yiánot abbar aiyó. Honnánor mazé zeçé ancto zon de asé manúic dóijje, ekzonoré baijjai mari félaiyé. No? Ancto zon manúic dóijje, ekzonoré baijjai mari félaiyé din 31 foijjonto, 31 zon foijjonto Mogottú bóle ehón iín óiye. Lekin yar age aijjó 31 zon óiye dé. Eddin uddá 31 zon maijjé dé, tuáñra Moge abas honó mikká añárálla no tulé. Ar mumti yó no tulíbo, híinde Mog añárálla no tulé. Lekin kissú kissú Rakhain ókkole hoódde ki, hoódde añára fosad no sai. Tóile fosad no saádde Rakhain ókkole híano sure, híano guarantee kiyólla Ruáingar mamala eddúr foóñsonor át óiye dé Rakhain ókkolor át. Andangor mamala eddúr control óiye dé, eddúr powerful óiye dé, yían hontí óiye dé, Rakhain ókkolor áte, Rakhain ókkole de asé sabut diyé dé. Moge no, Rakhain ókkole. Te tóile Rakhain loiyóre añárar loi ki nái, honódin honókkan prarthona nái, lekin Mog loiyóre prarthona de. Tó dui koumor mazé fosad óibo en hoór Aung San Suu Kyi. Thailandor boiçókor mazé. Dui koumor mazé boiçók fosad óibo en hoódde óile, dui koumor mazé fosad ódde fosad íba bazai dedde hone. Koum tará duwa na asé de, íba báca koum uggúa aníyore decóitta banaiyore, yá decóitta bidecóitta ói zargói de. Íba hone banadde, hoódde rajnitik kéladde hítara. Lekin Malaysiar razaye beca beci tonkis goijjé Aung San Suu Kyi re. Héçe aró moijjá íte ezzone na, Musolman dec hoówan asé aró kiyal goríyore soó. Aró Indonesiar híba aiccé, Malaysiar íba aiccé, ar de asé Sultan Bodda, Sultan Bodda aiccé, Sultan Bodda tara buk. Doulotor laloc beci ói gilé goi, doulot beci ói gilé goi, doulotor de asé giyaiyo beci ói gilé goi mottor, doulot hamaibólla, duniya hamaibólla aró beci ói gilé goi mottor, halot héndilla ói zagói. Tó Sultan Bodda tara ebbe nizam, zar dece te somolibólla nizam diri, añárar gán ki gorá foribó, taráttu hotá asé né, Musolmanor lagi fet baijjé né. Fet no baze de no né, zai mone hoó te goró, no mone no hoó de íte nizam mai táko, nizam mai roi. Tó behétor. Étella Aung San Suu Kyi ye giyat mazé de asé, e boiçók híbar mazé añárar hotá tutule ki no goré, hoódde dui koum, héçe añáráttu fosad óibo, añáráre Musolman hoiyóre, Arkanor Musolman hoiyóre dibo de, toi Bangali hoiyóre no dibo, Rohingya hoiyóre no dibo. Bangali hoiyóre zodi no de dóile, Rohingya hoiyóre zodi no de dóile, ar añáráttu, añárar ziyán niki ekkán cahida asé, añárar ziyán niki ekkán, añárar ekkán ziyán hók asé, híyan añárar hók no boner. Kiyá añárar hók híyanolla buliyóre, añára eddúr borbatot foóñici goi de, hók híyan tuaidde étalla buliyóre. No? Añárar hók híyan no fonor fóti fóti añárar decóittattú baáre ódode. Bangali hoiyóre no der, Rohingya hoiyóre no der, Arkanor Musolman hoiyóre dedde, héçe yó NVC card dedde. NVC card ottí za foribó hoódde éçe. Héçe yó NVC card dedde. NVC card or yíanor motolob bicí hóraf. Toi étalla Arkanor musolmane hoiyóre doódde óile tui ekkubare de NVC card ekkán kiyólla banali, ekkubare de tui direct di fatti. Arkanor musolman hoiyóre banoódde óiyeri, ekkubare NVC card nodiyóre tui direct di fatti. Lekin direct nodoonor motolob óilde ki, héçe bútore feñs raikkádde. Yíano hotá NVC card de añára loibolla nohoóir. Yar baade no ítara hoór yían, yar baade no, Malaysiar razaye hoódde tui zeto dóilla sithíŋai mokkari goríbi gor, zeto dóilla dóñk dibi, dóñk diyóre hodún decóittare bidecóitta banai felaibólla, báca banaibólla, nuksan goríbolla, nuksan foóñsaibólla kucíc goródde óileyó, tui zeto dóilla goríbi gor, mogor híyanor mazé nakamot táibi, kamiyabit notáibi. Honódin uddá eddur, zeddur goittó sór, eddur foóñsi faribi de yían buzá nozá. Malaysiar razaye sáf sáf goríyore hoói diyé. Lekin Indonesiar razattú 5 bosór noiya faiyé de étallai bout power accíl hoibólla bóliyore. Kiyá noiya faiyé bout kessú gorí faittó. Filhál nohó, tarár bútore kessú táit fare, kiyé hoiló ar kiyé nohó ba, lifi doinna táke. Ezzone guccá daháile ar tinzon lifi doinna táke, uá Sultan Badda tará tebe miçá. Ítara hotá hoiyar bútore no. Hotá dola gorí hoiyar bútore no. Toi behétor, dua goríba incáallah, dusra part or mazé dusra hóbor aibó. Allah zodi basai raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.